Fáilte over Georgia, my name is Mr. O'Sullivan. Masúnú rangmhunathe a dó, cur a láthair. Léach i mo héal, Roy Keane. The following cur a láthair will be broken down into these parts. Anam agus céin fá. A cuimar a gharad. Óige an léach. Saol an léach a hen. Saol an léach dó. Saol an léach trí. Conclude. Anam agus céin fá. Is é Roy Keane mo léach. Ránig mé an duine seo mar tá sima gom sa soccer agus taithníonn Manchester United go mór liom. A chuimar an léach. Bimreoir soccer é Roy Keane. Is as corcaigh dó. Dimar sé soccer le Man United. Imreoir den sco a bhí ann agus bhuaigh sé a lán corn. Bhí sé an bhainisteoir ar iarn soccer na hÉireann. Óige an léach. Rug a Roy Keane i gcorcaigh in 1971. Thosaigh sé ag imird soccer nuair a bhí sé an óg. Dimar sé le Rockmount FC i gcorcaigh ó 1981 go dtí 1989. Saol an léach a héan. Chuaigh Roy Keane go dtí Sassanna sa bhliain 1990 chuna bheith ag imird soccer le Nottingham Forest. Bhí Brian Clough mar bhainisteoir ar an bhfoirn ag an am. D'imir Roy Keane 140 chlé agus fuair sé 220. Saol an léach dó. D'aistrigh Keane chuig Manchester United in 1993 le haghaidh 2 mhilliún punt. Bhí Alex Ferguson i gceannas ar an bhfoirn ag an am. D'imir Keane 326 chlé agus fuair sé 33 cúl le Manchester United. Bhuaigh Roy Keane sreachóirí UEFA, príomhsreath Sassanna agus an Corn FA in 1999 le Man United. Bhí sé na cheaptéin ar Man United ó 1999 go 2005. Bhí clú agus cáil ar mar imreoir cróga agus láidir. Saol an léach trí. D'imir Roy Keane ar son na hÉireann ó 1991 go dtí 2005. D'imir sé 67 cluiche le hÉireann agus fuair sé 9 gúl. Bhí 30 le Mick McCarthy ag an Corn Domhanda in 2002 agus d'éirigh sé as an bhfoirn. Conclude. Taithníonn Roy Keane go mór liom mar bhí sé annachróga nuair a bhí sé ag imirt ní raibh agla ar roimh aine ar an bárc riamh. Rinne sé a dhíthal le gcónaí fiúmháin nuair a bhí an oireann chun deireadh. Tásúla gom gur bhain tú tainmh as mo chur a láthair gur amach.